Arloesi yw un o eiriau mwyaf poblogaidd busnes, ond beth yw ei ystyr go iawn? Yn syml, gwneud rhywbeth newydd, gwahanol, yn fwy craff, neu'n well, a bydd yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol ydyw. Nid o ran rheidrwydd yn torri tir newydd, mae'n wych pan bydd hynny yn digwydd. Fel arfer, pethau bach ydynt, y newidiadau hynny sy'n rhaid i chi wneud i sicrhau fod eich busnes yn datblygu. Mae'n cynnwys pob agwedd o'ch busnes, eich cynhyrchion, eich dilyniadau a'ch gwasanaethau, ynghyd â'ch brosesau busnes a thechnoleg. Felly pam ddyle busnes arloesi? Wel, mae busnesau sy'n arloesi yn aml yn tyfu ddwywaith cyn gyntedd ar lleill. Gallech fod yn fwy cystadleuol, yn cynyddu eich trosiant ac yn cyrraedd marchnadoedd newydd. Ond sut mae dechrau meddwl yn arloesol? Dechreuwch yma. Cymerwch olwg ddwys ar eich busnes, ei gyflwr presennol, y rhagolygon a'ch cynlluniau. Nawr dychmygwch eich busnes ymhen 5 neu 10 mlynedd. Ydych chi'n hoffi'r hyn a welwch? Os ydych wedi dychmygu fod eich busnes yn perfformio'n well, enghraifft trwy gynnig gwahanol gynhyrchion a gwasanaethau i wahanol gwsmeriad, ystyriwch o le fydd yr rhain yn dod. Fel arall, cymerwch gip o'ch cwmpas. Mae datblygiadau technoleg ddigidol yn creu cyfleoedd da i arloesi. Mae heriau enbyd mewn meysydd megis iechyd, newid hinsawdd a diogelwch bwyd. All'eich busnes chi fanteisio ar hyn? Siaradwch gyda'ch gweithwyr, eich cwsmeriad a'ch cyflenwyr, yn nhw sy'n nabod eich busnes yn well na neb, a defnyddiwch yr wybodaeth yma. Meddyliwch yn greadigol a gallai gweithredu'n unol a'ch syniadau godi eich busnes uwchlaw'r gystadleuaeth. Ond gwyddom yn iawn mai un peth yw cael syniad, mae gweithredu yn fater cwbl wahanol. A dyna pam i ni yma. Os oes gennych syniad a allai roi mantais gystadleuol i chi, mae'n amser i ddod i siarad â ni am gymorth ariannol a chefnogaeth i arloesi. Mae ein harbenigwyr profiadol yma eich helpu a chroi ar ben ffordd arloesi, trwy newid y syniad cychwynnol yna a'i orffen. Gallwn eich helpu chi i ganfod pa mor hyfyw yw eich prosiect, i gefnogi eich prototeipiau datblygu, eich galluogi chi i weithio gydag arbenigwyr yn ein prifysgolion a dangos i chi sut i ddiogelu eich syniadau. Gallwn hefyd eich helpu chi i ddefnyddio'r technegau a'r technolegau diweddaraf o ran dylunio a gweithgynhyrchu a all roi hwb gwirioneddol i'ch busnes.